Káa tók á móti Ægi frá Þorlákshöfn sem spilar tveimur deildum neðar. Ægismenn börðust hetjulega í fyrri hálfleik varnarlega og tókst að fara inn í hálfleik með 0-0 stöðu. Það var eflaust farið að fara einhvert káamanninn þegar staðan var enn markalaus eftir 75 mínútna leik en þá tókst norðanmönnum að brjóta ísinn. Þar var að verki Sveinn Margeir Hauksson og eftir það var aldrei spurning hvar sigurinn myndi enda. Ægismenn virtust búnir með orkuna og náði ekki ógna marki Káa að ráði. Nökkvi Þeyr Þórisson, einn af bestu mönnum Íslandsmótsins í sumar, kláraði leikinn með tveimur fallegum mörkum í uppbótartíma og Káa fagnaði góðum sigri og sæti í undanúrslitum mjólkurbikarsins. Einn leikur í gangi í mjólkurbikarnum þessa stundina en það leikur Kórdrengja og FH í Safamýri. Kórdrengir fengu FH í heimsókn í átalið áslutum en FH engar ekki verið samfarandi sumar. Gunnlaugur Fannar Guðmundsson kom heimamönnum yfir í Safamýrin á 7. mínútu 1-0. Maður kvöldsins Stephen Lennon jafnaði metin fyrir FH á þeirri 27. 1-1. Þremur mínútu síðar kom Stefán Páll Hjaltested kórdrengjum á nýjanleik yfir 2-1. Stephen Lennon jafnaði metin fyrir FH skömmu síðar úr vítaspyrnu sem hann fiskaði sjálfur 2-2. Þegar þrjár mínútu voru eftir að fyrirhálleik fullkomnaði Lennon þrennu sína og kom FH yfir 3-2. Skoskir dagar í Safamýrinni. Kristinn Freyr Sigurðsson bætti fjórða markinu við í síðari hálfleik, lokatölur 4-2. Víkingar komust í 2-0 forystu með mörkum frá þeim Erling Agnarsson og Helga Guðjónssyni. Káningum tókst hins vegar að minnka muninn fyrir hlé þegar Theodór Elmar Bjarnason setti boltann í netið. Víkingur komst í fína stöðu upphafi síðari hálfleiks en enn tókst Káningum að minnka muninn í 3-2 og fengu svo vítaspyrnu. Sigurður Bjartur Hallsson sem skoraði reynda 2 sekúndum fyrir vítið, tók víti bara sjálfur og setti boltann í netið. Víkingar keyrðu þá í sókn og fengu dæmda vítaspyrnu og hún var umdeild því að brotið sem upphaflega átti sér stað var utan teigs. En Víkingar skoruðu úr vítaspyrnu og komist í 4-3 og innsigluðu svo sigurum með 5-3 skömmu fyrir leikhlé. Í kvöldi svo sannkallaðu Kópavogslagur þegar HK og Breiðablik mætast og viðureignin klukkan 20. Þess má geta að dregið verður í undanúrslit keppninnar í hálfleik en í pottinum eru nú þegar auk Víkinga, Káa og FH. Hvernig fór fram í kórnum í Kópavogi en Blikar í efstasæti bestu deildarinnar en HK í því öðru deild fyrir neðan, lengjudeildinni. Jafnræði var á með liðunum í fyrri hálfleik og fengu hákaðangar betri færi en ekkert var skorað fyrstu 45 mínútu leiksins. Þegar að 10 mínútu voru liðnar af síðari hálfleiknum fekk Ómar svo fína sendingu frá Jasoni Daða Svanþórssyni og kom boltanum laglega fram hjá Arnari Frey Ólafssyni í marki Háká. Hákaðangar reyndu hvað er gátu að jafna metin og það tókst í uppbóta tíma þegar Örvar Eggertsson skallaði boltan í netið en markið réttilega dæmt af vegna rangstöðu.